Met tout an traoù a cheñch. Me zo gward amañ er prizon abaoe dek vloaz. Ha biskoazh c'hoazh n'em eus gwelet ar barner pe an aotrou juj o tont betek ar prizon da welet ar prizonier. Bon, ret eo din ober un tamm kempenn d'an traoù. Un daol d'an aotrou juj da lakaat e baperioù. Hag ur gador dezhañ da se evel-just. Bon, un daol, ur gador. Hag ar prizonier. Daoust hag e renko chom en he za? Marteze eo gwelloc'h gant an aotrou juj kaout anezhañ azezañ dirakañ evit kaozeal gantañ. Bon, ur gador all neuze. Allez. Bon, ha bremañ, ar pep gwashañ. Tenn ar c'hañfard-se deus e doull ha degas anezhañ betek amañ. Ret vo din lakaat ur chadenn dezhañ war e zaouarn rak 'm eus ket c'hoant da welet ar lapous-se o nijal kuit. Ah la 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 rankout me, ar barner, diskenn d'an toull-mañ ha bezañ c'hoazh e c'hortoz ar prizonier. Da gustum 'vez ar c'hontrol, ar prizonier a vez tennet deus e doull ha kaset betek an tribunal. Met troet eo ar bed war an tu-gin. Ah la la Ma 'z aon n'eus den ebet amañ. Met pell emañ ar gward. Demat aotrou barner. Erru on amañ gant Koko ar prizonier. Ah, bonjour Auguste. Ah, ya. Ah, emañ eo ar marmouz am eus da welet. Petra? Marmouz-me? Setu aze un anv. C'hwi, an aotrou, n'oc'h ket da saludiñ tud dre o anv? E, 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 aotrou Barnet, Koko amañ a gav dezhañ eo un den ken enorabl hag ar re all, hag n'eo ket evit anduriñ ha ne vefe ket douget respet dezhañ. Bon, ben, e stagiz a oa, pa da lesker ac'hanoc'h da gaozeal penn-ouzh-penn, pa e, e stagiz a oan, ne c'hello ket diganec'h. Ma, oh, allez, azezit Koko. Allez, ha chomit aze, hein Chomit aze. Setu an alc'hwez. Ah ya, an alc'hwez. Mat. Lârit din, Koko, perak 'peur ket asantet dont betek an tribunal? Me? Me d'an tribunal? Gant tout an dud a sell deus outañ. Hola, hola, 'meus ket c'hoant da goll va brud vat, hañ. Oh, brud vat! Oh, brud vat! C'hwi, ur c'hriminel, hein, un torfedour, hein, peur ket a vez, bezañ lazhet ho kreg, ma n'eo ket euzhus. Va greg? Ya met hon zo din. 'Meus ket lâret greg un den all. Er gêr on chomet. Ah ya, war zigar e peur ket lazhet greg an den all e kavit reizh bezañ lazhet ho hini. Ah, c'hwi zo un tamm mat a lorgnaj memes tra ya. Ur bern teil, ur pemoc'h lous. Hola, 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 dousik mar plij. Azeet. Hola. Met n'on ket bet tretet evel-se e-baoe oan e skol Sant-Jozef e Lesneven. Hein. Petra? C'hwi zo bet e skolaj Lesneven? Ya, mar plij. Hag eno 'm eus bet va sertifikad. Sell 'ta, sell 'ta, met da benn a lâre un dra bennak din ivez. Met e peseurt bloavezh neuze? E peseurt bloavezh, e peseurt bloavezh 'Meus ket soñj, met sur on e oan eno ar bloavezh a oa bet lâret a vije bet izeleet tour iliz Plouzeniel amañ abalamour d'an avionoù n'o pas stoket o c'horn ennañ. Ah ya? Gwir eo, gwir eo, met me a oa eñ ivez d'ar c'houlz-se. N'eo ket te, Koko, ne oa debret tout ar plajad stripoù ur wech? Ya, justamant, se zo kaoz oan bet tretet a bemoc'h gant va gamaraded. Ah ya. Met te, Ya. met te, met piv out neuze? Me eo Paolig, ya, Paolig. Baba 'vije graet deus outañ. Baba? Te Baba, Paolig penn ar bank? Ya. Ha petra out deuet da vezañ abaoe? Te oar, juge d'instruction, barner enklasker quoi. Ma, 'mije ket bet anveet ac'hanout. Rak koseet on un tamm mat. Oh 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 Te n'out ket aet war yaouankaat ivez. Met ne oan ket e soñjal memes tra kavout ac'hanout en toull-mañ. Nag a blijadur! Baba! Ha Koko! Gwellañ kamaraded skol gwechall! Ya! Serr an an dorn dit gant ar chadenn-mañ. Ya, ya, gwir eo, gwir eo, gwir eo, met eh, al lezenn zo al lezenn, hañ. Ya, la loi, c'est la loi. Ya. Met te neuze, petra 'peus graet deus da vuhez? Marteze 'peus klevet pe lennet ar journal. Ah, ya, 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 ha gwir eo. Ah. Un torfedour out deuet da vezañ. Lazhet 'peus da wreg. Ah, met abalamour da betra 'peus lazhet anezhi? Feiz ne blije ket din. Ne blije, ne blije ket din? Nann. Met perak 'ma kemeret anezhi neuze? Feiz, d'ar poent-se e oa ket ar c'hiz evel bremañ deus ur mariaj alese. Ma 'mije bet anezhi alese 'mije bet gwelet piv a oa. Ur plac'h gant ur penn kalet hag alies en imor fall. Met nann, lâret e vo din kemer anezhi abalamour e oa pinvidik he zad. Ah la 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 la, Di-me abalamour d'ar madoù. Koulskoude 'peus klevet eo gwelloc'h karantez etre daou evit madoù leun ar c'hraou. Bon, lâr din, Penaos 'peus lazhet anezhi? Feiz, plijout a ran d'ar merc'hed all. Ha va hini gozh du-mañ ac'h eo sot pa wele merc'hed all treiñ en-dro din. Hag an deiz-se a oa deuet an amezegez betek du-mañ. Ha Soaz 'gae dezhi bezañ gwelet honnezh ober ur serr-lagad din. Kerkent en deus krignet he dent, en deus komeret ar skubellenn d'ober va jeu din. An tabat gwellañ out bet ganti. Ha ret oa dit ober memes tra dezhi? Gant ar boan oa deuet droug ennañ hag an taol kentañ 'm eus graet dija dezhi. Ah, neuze, lazhet eo bet da wreg gant un taol troad skubellenn. Ya. Oh, ur stumm savaj memes tra da lazhañ tud. Oa ket klevet dit bezañ lazhet anezhi gant ar vaskoad-se. Met Gant, gant petra 'vije gwelloc'h neuze? Ben, me oar, me, me zo barner, hein, n'on ket kriminel, nann. Bon, deus pezh a lârez neuze, gant un taol hepken out aet a-benn deus outi. Un taol hepken, ya. Ah, sakre koko. Ha 'peus ket ankouaet 'vis-a-just, me lâr dit. Nann, te vefe barrek da dapout div c'had gant un tenn. Div c'had gant un tenn. Div c'had gant un tenn. Seizh emañ bet ur wech. Ya, lazhet e vamm-gad a oa c'hwec'h bihan enni. Ah ya! Brakoner out ivez, hañ? Brakoner ha torfedour. Eh ben, te 'ha da baeañ se, ya, ha ker me 'lâr dit. Ma, gwell e vo. Met 'peus ket soñj pa oan e skol Ya. ac'h aemp da c'hoari patati. Ah, patati ya pe sot-mouton? Ya. Ah ya, ben hennezh a oar c'hoari a blije din ar muiañ. Ha din-me ivez. Ha ma rafemp ur c'hrogad patati c'hoazh. Oh, hag aout dit? Ya, te zo skañv war se c'hoazh. Oh, n'on ket siwazh. Kouezhet eo ar gozhni warnon hag poan gein am eus. N'on ket kat da lampat ken. Ma, dipitus eo. Met gant ur c'hoari all e vije kalz a blijadur ivez. Ah ya? Ya. Ha peseurt c'hoari 'ta? Mouchig Dall. Ah, Mouchig Dall, met ya, gwir eo, ya, gwir eo. Ale, klask un dra bennaket da vouchañ va daoulagad din ha me 'glasko pakat ac'hanout. Ha gaou dit ? Ale ! Oh, perak ket ? C'hoari zo mat evit chom yaouank. Ya. Oh. Ya met petra 'vo kavet da mouch an daoulagad amañ ? Ha kavet em eus ! Hein ? Da gravatenn ! Va c'hravatenn ? Ya ! Oh, ket ha pas va c'hravatenn memes tra. Ah, deus 'ta ! Allez, tenn anezhi, lak anezhi din. Oh. Allez, deus 'ta ! Ma, ma n'eus netra all ebet, ben, ya. Ah, met n'hallan ket tennañ anezhañ. Ah ! Ah ! Allez, chach ! Ah, ya. Ah, deus Oh là. Bon. Allez, lak anezhi din bremañ. Ah. Ha me 'glasko pakat ac'hanout.